Posa Yarava tukupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 6 May 2025. Takhala popo ndipo tamvetsirani mwachidwi. The DC ena ndikamalawira chonchi amaona ngati mwina ndajachamba kapena kuti mutu wanga sukuyenda bwino kapena ndasowa chochita kapena ndikufunafuna makobiri ndilibe ndifuna ndikatafune ndi ananga koma ndimakhala kuti ndili ndi reason. This is the voice of reason. Kufuna kuchenjeza Malawi pamene musakuziwa zina ndi zina. Kufuna kukuunikirani ya Malawi ndipo sindizatopa. Izi ndizazipanga paka kale chifukwa ine ndimakonda dziko langa. Komanso ambiri mwa inu pazimene ndakhala ndikulankhula mwina zamba kupherezera sopano. Mwachisanzo ndinakhala ndikunena kuti azipani samalirani muyendese zisankho za maprimary mwamtendere musakhale ndi munthu. Vuto la kuno ku Malawi zipani zambiri zikamapangisa maprimary zikumakhala ndi anthu kale osakhala kuwapasa anthu mpata apa ground ipo kuti asankhe munthu amene akumufuna. Lero tundizi nsinje wati nkanena udathirira musizi a DPP mwayamba somano kuopseza anthu kunena kuti kunokoma independent ayi oyi musaopseze anthu koma muzichite blame nokha for not following the values of democracy. Takhala tikukuchitani uoni kunena kuti izi mukupanga izi mulira. Lero kumachinga kulibwa, kumangochi kulibwa, kubalaka kulibwa, kuchikwawa kulibwanje ma prominent members anu amene anayenera kuti ayime ndi chipani lero akuyima independent. Ndelero a secretary general mukamada ndaula kunena kuti aye ife sitikufuna. We are warning my independence. Don't warn my independence. You should warn your officials for being cruel, for being biased. Chifukwa chofuna makobiri ambiri azipani sikuti amalowera muzipani kufunamo democracy ayi amafunamo makobiri. Ndi chimodzimodzi so ku MCP kuli nkhondo yopsa mwina atu amene asakumveka mwina ndi nkhani zoyipa ndi kuti ndi a UDF afford UTM ngakhale kuti UTM yonso nayo anthu ambiri anayisika sakuyimirira madera ambiri mulibemo ma shadow MPs mulibe pamene ponso ndi nkhani ina yonena kuti inu a UTM muyiganizire bwinobwino kuti ndi chifukwa chane anthu alibe chikoka. Zonsezo muzichite factor ini muone mupeze njira yabwino yonena kuti chipani chanu chikhale ndi ma candidate all over the country across Malawi. So inunso a MCP muli ndi vuto mukupita kumene kuja ndikumakanama ngati mukupangisa ma primaries koma muli ndi anthu kale. Ayi mayi wina amene ankapanga matama ndikumanena kuti aye chakwera akhale wamuyaya wagwazulo. Congratulations Edward Chileka. Asisi Chesaka Kasaki wagwazulo amaesa masewera osa masewera ndi madelegesi osa masewera ndi anthu akueriya. Muziphunzira kukhala bwino ndi anthu ena akumakhala kumbuyo kwawo kulibeko wina aliyese. Azanga jeru izingalande buli bwino zaenda kwachikumise sako ati kuchita kunena kuti abale atatu tapita ndi mukangoyima kumbuyoko kuti nanga atulukire zero machinjirimu ku South Runzu kuyambisa driving school ya ulere achimwene
kuona ngati mwina muwina koma ayi nditu anzathu kumeneko zero tu ngobwera ndalama mwini kuwiniratu ofunika kumakhala ndi abwino ndi anthu ziko limene limakhalira koma awere ndi anthu akugwatu kunyenyekeratu nde ati muyimaso independent unali bwino nthawi zina kumamva chifukwa ngati munthu unapeza zero ndikunena tino anzanga cheruwisi mokukondani ndino anzangatu cheruwisi ngalande mwati mufuna muyimeso independent iyayi zisiyeni zimenezo next time muzayesereso ya koma zirikolo sono paja mnena inu kuti chakwera wamuyaya paja amayi ndezitha bwanji mwina akukondera neti mmene atamukonderere vera kantukule chifukwa azawinatu ati azawinatu ayima independent azawina anditu zimene zikuchitika nzoopsa kwambiri pali makandidate ena amene atazakonderedwe ndi boma through kubera so iya itiziona nkhani yathu ya lero makamaka ndikusamva a opposition chosamva atachipikira masamba nthawi zina mmafuna muzaone munthu atavala tai atavala suti ameneyo uchokera ku Chansa College kapena uchokera maiko akunja azakulankhuleni ino a opposition nde muzakhulupirire izi timanena zimaoneka ngati nzopanda ntchito koma kwa anthu anzeru amatolamo chimozi ili ndi chenjezo langa kwa inu a opposition pamene mukupita ku chisankho nkhani za mathematics komanso auditing zimene zingati simuzitenga seriously ndikumanena kuti atizapanga ationana nawo siku lake ndilimozi muzalira awa ali ngati maloto a Joseph ndikutha kuona anthu a opposition onse atanyamula matumba achimanga koma mulibe muchimanga koma kubomako atanyamula chimanga koma chawocho chilimo pothira chimanga chijapo wathirira anapasa matumba oboka kumaona ngati akuthiridwa chimanga matumba koma chimanga chachikungotayika izi zikutanthauza kunena kuti ngati simusamala a opposition muzaona ngati mukupita ku mavoti koma mavoti okulibeko anzanuwo mavoti awo atazaza muthumba mwawo izi tikunena zimuzimva kunena kuti chili ngati chimodzimodzi kumuona munthu watenga machesi watenga sakale watenga petulo akufuna aziyase ndendi kumanena kuti atamusiyeni amene akazi asatimuthimisa musiyeni ameneyi kodi mukuziwa ukali wa petulo iyi nkhani yonena kuti anthu awa akukana in auditing komanso akufuna agwiritse ntchito mathematics nthawi yokuti muchite act ndi inoyo tizakadikira kuti mufuna ati zisankho zizapangidwe ndiye muzapite ku khoti muzalira muzauponda muzazikonya chifukwa nthawi imene ya munthu chamakhala kuti walumbira kale akutetezedwa ndi malamulo aziko komanso ulo maiko akunja akungokuyang'anani ndikumakusekani kunena kuti kodi anthu amene wandu opepera mwa mtundu wanje chifukwa nthawi ino ndi pamene inu mukanayamba ma demonstrations nthawi ino ndi pamene mukanayamba kulembera maiko akunja ngati mabungwe ngati European Union, African Bank, America kuwauza zonyasa zimene zikuchitika kunoko asadiki aja asachite kubwerera kwawo musana alembere kalata koma zimaoneka kuti pali mgwirizano wina aje pakati pa opposition ndi bomali pali nkhani zina zake zimene inuyo munagwirizana ndipo nkhani zimene zizi masiku akubwera otikasiriza kafugufugu tizaziulula chimene chikupangisa kuti ino a opposition musamachite push makamaka ino a DPP musamachite push nkhani imene iyi ya mathematics komanso independent auditing pali china chake chimene chinachitika ku parliament ndipo ndikuchifufuza chimene chiji chifukwa zikudabwisa kunena kuti muli paize tu kumakhala ngati china chake something is okay when everything is not okay
munayenera to wake up our opposition kumenyana nawo anthu amene wawa chifukwa ngati simmenyana nawo nthawi enoyo olokuti zisankho zizachitike awatu mtima wawo suli ngati wa Peter Mutharika ndi statesman anavomereza kuti chabwino tiyeni tibwereze pomwe awawa ngati mukuitenga scenario yomwe ija kunena kuti popeza Peter Mutharika anavomereza anthu ataukira ndi nawonso awaza avomereza imeneyo mukuzinamiza kopsa anthu ache awawa ndi anthu anjala nthata za njala anayimbapo kale Evans Mereka anthu awawa ali ready even to kill. Nthawi zina kumamva malangizo ochokera olo kwa mwana ndi abwino inu nthawi inake mukukumbukira akuluakulu ma track ya ku Tanzania amadusa amabwera ku madusa kuno ku Malawi ndiye madusa pa independence yake hapo ku Blantyre ikudusa pa independence yake track ya inambama inapezeka kuti yambama yagunda kumwamba kujako andi panali traffic jam panabwera ma engineers mechanic anthu anzeru zawo ena ankapereka nzeru zonena kuti mmene yapangira track inofunika tingogumula independence yake kuti track iyi iduse ena manena kuti ateni tingoicheka tikatenge mauji zochekera tiicheke ma engineers aku Blantyre City pakana anafika koma mwamwayi ana ochokera ku Chichiri primary amaweruka chamma 11 o'clock ndipo anaja ataona track ija anayima pene paja mmazi wa ana ndikumasewera mmene anthu amanena kuti ateni tikatenge chikatapira chigumule mwana wina chanangona kuti koma inu bwanji osangoyiphwesa pa muyiphwese truje ni track iyo ikaphwa ndiye kuti chisika ikasika ndiye kuti mungoyendesa pang'ono muyipopeso anthu tamveni mwanayi anthu anayiphwesa track ijao atayiphwesa track ija inapeza kuti yapereka mpata kumwamba kuja inaenda pang'ono ndikuyipopa maganizo ochokera kwa mwana maganizo ochokera kwa munthu okuti ndi mwana wang'ono amene amatengedwa ngati alibe nzeru nthawi zina izi timakuuza nizimu zizimvera ndi chifukwa chake Yosefe analondoloza mafumu ujeni maloto a mfumu kumamva zimene tikukuuzanizi koma ine mmadikira anthu ophunzira anthu olemera ndi apite pa TV akalankhule akulankhuleni ino a opposition nthawi zina mukamachosa zino sitimafuna kulisiya pena pompo pisi ina mafuna kuchoseratu zino chifukwa ngati siuchosa lonse siugona usiku ukafuna kupha ng'ombe osayidula pa khosi ndi mpeni kungoyizika ng'ombe imene ikhoza kukuphani izi zikuchitika za mekizi ngati simuchitenga action nawo ngati simupangapo kanthu muziwe kuti zisango zikubwerazi basi chanu palibe ino a opposition pakufunika muzimva munthu akamakuuzani muzimva muzichera makutu kuli kukula mitima kwambiri kukula mitima kufuna aliyese kuti akhale president mmene zilili Malawi muno but as we talk now zili ngati ma drivers 6 kutengana mu basi imozi kapena mu galimoto imozi ndi galimoto ija ndikulowa mmatope koma aliyese akufuna ayendese kumakang'aniyana chiongolero mwalomo kuti akanangolowapo mmozi kaya ndi osasamba angoyiyendesapo galimoto enano mumukange koma mukufuna aliyese aziyendesa galimoto ndi chimozimozi ndi mmene zilili Malawi muno mavuto mmene alili Malawi muno panafunika ino a opposition mungopeza munthu mmozi it's not about kuti ine ndimayendesa galimoto mupeze munthu osasamba kandi okalamba kandi osakalamba bora angoyiyendesapo angomuchosa Malawi pamene pali iyepa kupita pasogolo kuti anthu apulumuke iyi kubwera ni nkhondo ndipo amene wawa mukalola ndikuwinanso azakuphani nonse azatipha tonse kuphatikiza asogoleri opemphera amene akuazuzula a opposition komanso ma activist pamafunika kwambiri kuti musamale kwambiri a opposition samalirani kuteteza anthu koma aliyese ineimilira khali president ine ndinophunzira ine aliyese ayi muzaziona mademo alipo ndipo tilengeza pakati pa mawa ndi Thursday komanso tikufunireni nonse akumzuzu mademo alero
tieni tonse kumzuzu kuli mademo anyo osafuna kusekerera munthu iyaye. Bon Kalindo, the DC. Mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T.M. Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.